enw fi di Amy. Helo, enw fi di Dani. A da ni am chwarae Minecraft. Da ni'n mynd i wneud tŷ. Da ni am gwneud fatha byd newydd. Ac da ni am gael o yn gwlad newydd. Oce, da ni'n mynd i fatha ffeindio rhywle i wneud tŷ a wedyn gwneud tŷ. So, da ni am wneud tŷ ni allan o carreg. Ac da ni am wneud o yn ganol y coedwig yma. Helo, enw fi di Fan Gemtiwb a heddiw dwi'n dangos i chi sut i chwarae Subway Surf. So, heddiw da ni'n mynd i fatha dysgu chi sut i wneud tŷ ar Minecraft. Ac fatha, da chi angen cael rhyw fath o floc i adeiladu tŷ chi efo. Wedyn da chi'n gorfod just clicio ar lle da chi eisiau roed yr bloc. Wedyn gewch chi roed o yna. Enghraifft fel hynna. Ac os da chi eisiau malu beth, da chi jyst yn gorfod clicio ar un lle ac just dal o dan mae o'n mynd o'na. Beth o hynna. Diolch. Dos a ddim dim byd i ennill y gêm, da chi jyst yn gorfod wneud beth bynnag da chi eisiau. Da ni'n mynd i wneud tŷ yn rhywle arall rwan. Oherwydd doedd y lle yna ddim yn dda iawn. Da ni am wneud o yn fama wrth ymyl y môr, oherwydd mae'r môr yn neis. Da chi'n gorfod wneud tai chi allan o carreg, oherwydd da ni jyst i dewis wneud o allan o carreg. Gewch chi wneud o allan o unrhyw floc da chi eisiau. Oce, so da ni'n gwneud grisiau wan i fynd i fyny tŷ ni, dwi'n meddwl. Ac wedyn gewch chi gweld tŷ ni. Ac ni'n wneud o hefyd. Da ni am wneud tŷ ni eitha uchel, oherwydd gewch chi gweld mwy, gweld os mae yna pethau, os mae yna zombies neu bach yn dod, ac gewch chi cael armor chi. Da ni'n wneud o wrth ymyl
y môr oherwydd mae'r môr yn neis. Ac mae'r peth, ond yr unig beth drwg ydy, mae fatha creaduriaid drwg yn gallu aros yn fyw yn yr dŵr fatha skeletons a zombies. Yeah. Da ni wrthi yn neud y walia wan, a wedyn da ni am neud fatha to a pethau mewn i'r tŷ. So, da ni jyst yn newid fatha lliw bob dim wan, ac i neud o gyd yn hwn, yn cara. Da ni am wneud y llawr yn wbeth fatha yr un fath, ond da ni'n gallu rhoi carpad ar efo. So, di o'm really otsh o pa lliw da chi'n neud hwnna. So, os da chi eisiau, gewch chi cael carpet i roed ar llawr, da chi'n cael dewis, ond dwi am cael un gwyn. Wedyn, da chi jyst yn gorau clicio ar y blocs, ond peidiwch y clicio ar efo 2 waith. Gewch chi roed yr llawr yn fatha unrhyw bloc wedyn, cys fydd neb yn gallu gweld o. Wedyn, da chi jyst yn cael carpet chi ac dechrau clicio ar lle bynnag da chi eisiau. So da ni bron iawn wedi gorffan walia y tŷ. Da ni jyst angen rhoi carpet ar efo, wedyn da ni am wneud ffenest. So da ni jyst am gwneud o allan o coed. Ac wedyn fyddwn ni'n cael gwneud fatha ffenest. Da ni'n mynd i wneud path i fynd ar y dŵr. Ia, a fyddwn ni'n gwneud ffenest yn hwnna, a wedyn fatha 2 peth arall ydych chi cael mynd allan o'r ffenest. Da ni yn y dŵr. Os da chi ar survival, os da chi'n mynd yn y dŵr, fyddwch chi yn marw ar ôl i chi colli bob un o bubbles chi. Ond mae'n dda i ni, oherwydd da ni ddim ar survival, da ni ar creative, lle da chi'n gallu. Mae yna gwahaniaeth rhwng y ddau, oherwydd yn creative, da chi'n cael unrhyw fath o blociau da chi eisiau, ac da chi'n cael neud beth bynnag efo nhw, a da chi'n gallu marw, da chi jyst yn gallu hedfan. Ond ar survival, da chi'n gorau cael blocs chi unain allan o fatha coed a pethau, ac da chi ddim yn gallu hedfan, da chi jyst yn gorau cerdded. So mae creative yn well, a mae rhai pobl licio survival. Dwi'n licio creative. Be ti'n licio? Dani? Creative. So, yn fama wan, yn diwedd fama, da ni am wneud fatha ffenest, wedyn gawn ni wneud fatha grisiach i fynd lawr i hyn, ond da ni'n isio rei brics, da ni isio rei neis, so fatha gwyn. Wedyn, ond wan da ni isio ffenest, so da ni jyst yn cael o lle adduniadau. Wedyn, gewch chi gael glas, neu gewch chi fatha y pens, fel da chi'n gorau neu blocs. Yna, da chi jyst yn gorau gwneud hyn. Wedyn, gewch chi wneud o fatha cylch o gwmpas y fanna. Fos chi'n gallu gwneud hynna. Neu fatha
Neu ddech chi jyst yn gael hynna. Dwi'n meddwl fyddwn ni rhoi carped ar y lle yma, da ni jyst am gadael o fatha pren oherwydd di carpad ddim yn dda efo gwydyr. Gawn ni jyst wneud fatha waliau'r tŷ ac fatha jyst addurno waliau'r tŷ ac neu carpad ar y llawr o'r tŷ. Os da chi roi carped, peidiwch â clicio ar yr un lle mwy na unwaith, herwydd fydd pethau yn dod i fyny ar y carped a fyddwch chi'n gallu cael o hwnna heb malu bob dim da chi'n ei wneud. So, peidiwch yn yna. Da iawn. Cofiwch os da chi'n clicio ar efo ac dal o fydd pethau yn malu, so mae well i chi peidio yn hynna os da chi'n eisiau malu pethau chi. Rwan, mae yn newid amser. Ti eisiau gwneud yr glas? Oce. Mae yn newid amser a mae'r awyr yn newid hefyd. So da chi jyst angen rhaid gwydyr chi yn fama a jyst cario ymlaen neud o yn yr un lle. Wedyn ar ôl chi neu hynna, fydd gennych chi fatha gwydyr fel a fyddwch chi yn cael mynd yn ôl ar efo a gewch chi wneud o fatha o gwmpas lle chi gyd. Os da chi eisiau wneud o mwy tal na hyn, da chi jyst yn gorfod clicio ar efo eto, ond ar ben efo lla. Wedyn jyst gwneud yr un peth eto. Mae'n iawn os da chi'n malu fo ar accident, da chi jyst yn gorfod wneud eto. So, wan mae yn nos ac ella, os fyddwch chi ar survival fysa na fatha zombies a skeletons ac pryfaid coff ac fatha hynna. Ond da ni ar creative, so da ni'n angen poeni am hynna. Dwi'n meddwl da ni am wneud un ni fatha tri gwaith yn dal a wedyn rhoi rhyw fath o peth gwydyr, to gwydyr dros efo wedyn. So, wan da ni wedi cyrraedd diwadd y ffenest, lle da ni eisiau gwneud ffenest at. So, da ni jyst yn gadael fo fanna, ond fatha y structure yn fanna, ond da ni angen gwneud gwydyr dros o i gyd i wneud o well. Ac cario ymlaen at fanna, a wedyn da ni am newid pa fath o gwydyr da ni'n defnyddio. Da ni am newid o hwn i'r... O, da ni jyst am rhoi hwnna'n ôl. Da ni newid o hein i'r bloc gwydyr iddo fo cael bod yn bach yn hawsach. So, mae hein jyst fatha blociau normal. Da chi jyst yn gorfod wneud fatha fel hyn. Wedyn, dwi am wneud malu hein ac wneud drws i tŷ fi. So, dwi am cael y drws hwn, a wedyn da chi jyst yn gorfod rhoid o lle da chi eisiau, wedyn da chi'n agor o ac tapio nôl ar fo i cael fo. Wedyn, da ni angen gwneud... Gan yn rhyw fath o steps i fynd i lawr i nofio yn y dŵr.
So, da ni jyst am gadael fatha fan'na efo drws yn efo. Gewch chi jyst neidio allan o fama a mynd i nofio. Ie. O. Da ni jyst am gadael y drws fatha yn fan'na. Neu os da chi'n eisiau drws, da chi jyst yn cael gadael o heb drws. Wedyn, gewch chi neidio allan a mynd i nofio. Ie. So, da ni yn demonstratio sut i mynd i nofio wan. Ydych chi jyst yn rhedeg ato a mynd i nofio. Wedyn, mae'n ofnadwy o neis, oherwydd da chi jyst o dan dŵr. Ac wedyn, os da chi eisiau mynd i fyny, da chi jyst gorau clicio ar y botwm mynd i fyny. Fyddwch chi'n gorau agor y drws i mynd i fyny i tŷ, wedyn gewch chi addurn o'r tŷ unrhyw fath da chi eisiau. Da ni'n mynd i neud waliau wan. Ie, ond jyst fatha cofio. Da chi'n mynd gallu rhoi pethau ar carped, yn gorau. Wedyn, fyddwch chi jyst yn gorau tynnu'r carped a wneud yr bloc yr un lliw a da chi eisiau fo. So fatha, da chi'n malu carped, ac da chi'n cael yr un fath o peth ac oeddech chi eisiau, ond fatha bloc o glan. So da chi jyst yn newid y lliw. Dwi wedi cael y lliw anghywir yn fama. Ac da chi jyst am cael y lliw oeddech chi gwyn o'n efo, so dwi am cael gwyn. Wedyn fyddwch chi'n cael rhoi pethau ar efo. Wedyn fyddwch chi'n gallu dweud fath o waliau ar efo. Fyddai'n cymryd eitha hir. Ond fyddai'n cymryd eitha hir os da chi eisiau nid fatha i gyd yn efo. So ni jyst yn ei hynna. Gobeithio da chi wedi fatha dysgu sut i chwarae Minecraft ac i wneud tŷ, ac gobeithio fyddwch chi wedi cael hwyl yn gwylio'r fideo yma. Diolch.